We here for testimony night with Youngest Landlord, so we're here to have fun. Youngest Landlord and Murphy McCarthy. So I'm here to listen to new materials, hear new jokes. You know, Youngest Landlord has been doing this show in Benin, Warri, everywhere, but it's the first time he's bringing it to Lagos. And you know, you don't expect the less once you're in Lagos, it's a shutdown. Oh, yeah. So we're here to have fun and enjoy ourselves, basically. I go crack any joke. So abeg. Why I dey talk am be say, Youngest Landlord, yeah, Youngest Landlord, Youngest Landlord. Where e dey? Because I dey hear you climb stage dey shout. You take road come, you take, oh, your plan no be say as you fly me come, make I take road go back. Because when I sit down, no dey shout, you take road, you just take road come. As I come say, ah, this one wey this boy don fly put me for plane come so. No sure say na road you wan shoot me for. Because e good make I no accept am here, because you know say this one dem go put you for inside ground. Say I accept you for inside ground, you wan shake me, he say, no, no shake my hand, put me for plane go back, abeg. Because when you go anywhere go do event, you just shake pastor, you just tell say, oh, God will bless you for coming. No expect any money. No say you don take prayer, take cover anything. Anyway, I no really wan crack joke. We are just here to support my friend, Youngest Old Man. But please, before I go sit down, Youngest Landlord, you talk something about Lekki girls. I like una very well. I like Lekki girls, Lagos girls. Fine, fine girls, I love them. But the boys wey dey here, please, I take God beg you. If dem tell una make una comot this night, as una comot, watch well. E better say get order for goat meat, order for cow meat, order for cow leg. Dey una pay, tell am to take more. No use size of something take tell dem say bring more. If you go to Eko Hotel, you understand what I'm saying. Eko Hotel, if you go there, you go know wetin I dey talk. Eko Hotel, na dem dey sell beer, Star, 2,000 naira. Water, mineral water, 2,000 naira. Wetin dey shock me be say the English wey dem dey start dey ask, no be the English dem take dey finish. When you see them for the bar, they say, "Hey, Baba! Baba! Water. How much is the water?" They'll say, "2,000." Who? I didn't say two bottle water, I said water, how much? Say 2,000. Wow. If you go there, everybody dey blow siren. You go, "Wow, now you go, wow." But the one wey dey shock me, I no know. I carry my friends, two girls. They just tell me say, "Well, I need snake." I say for my mind, I say, "Wow, this is good." Just snake? Because me, I know say the snake na three. They dey put one, two, three. Two stick put. The thing wey dem carry the snake dey come, e hear back to them with stainless, they dey roll am. They come put all those Chinese candle, they light some candle, one here, one here, one here, one here. The snake go come dey the middle. Now when they roll the thing come, I say, "What point?" I now begin dey suspect say, ah. Because beer na just small drink, rice na small drink. When they roll this thing, I now dey suspect. Now I just say make I just use brain as a worry boy. I do like say I wan go piss. Now I just near the person, I say, "Abeg, no vex, how much for this snake?" Now I say, "Actually, one is 25,000." From far, I come dey look the snake. One, 25,000. Which mean two two wey dem take, 100,000. Wow. I come know why siren pack for the place where everybody do wow, wow. Come dey look, I say, eh? For my mind, I say, "God, save me o, so I no order for myself." Then I just sit down and see one man just come with six girls. Twa, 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 twa. Then the girl just sit down and say, "Oh, my girl, your chance." Me. Ah! When the sharp. You know, man to man, you must be cold. You go dey mad. As I hear say na the man, ah! The man sef no wan still understand. Let the man shout, "Waiter, come! Bring six of them, bring 10, 10." As I hear 10, 10, let me shout again. The man dey bring the 10, 10, and dey bring am. The man say, "Just put two extra." Na so, let the man look me say, "My brother, what is wrong with you? You just look at me and do, mm, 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 mm. What is wrong with you?" So because the girl say dey there, make e no be like say me I be fool, I no get money, na me come dey explain say this thing too dear. Na I just say, well, I say, "Well, boy, today I go watch how this drama wan take end." Na I drag my chair. Near where sit down, I dey watch, they don chop finish. Pa, pa, pa. Na the man dey shout, "Waiter!" I don know say someone wan serve. "Waiter! Come!" They waka come. "Bring the bill." Na the funny thing about the coke, they don't really tell you. They dey package am for one leather, they laminate the front, laminate the back. They come put the bill inside. Na you dey open am like Bible. You go open am like this, bah. I surprise. You know say when bill too much, when you look am for darkness, you go see say dem cheat you. You go wan carry am go light like say the thing go dey fuse. As the man first open am like this, he dey see like, he look am like this, like 3,254,239 naira 48 kobo. Na he look am say, "I did ask for your phone number." I say, "Sir, it's not the phone number. It's the amount. It's 3 million." The man come join me. When he first come, he first hear my siren, but he no understand. And the man join me shout, "Wow! Wow! Wow!" They look am well for light. As they look am for light, another still come. The guy come come. You know say the thing go shock you, you go confuse. The only thing when I dey hear the man dey shout like, "Snail?" The guy no, you don't understand for snail? Now this is not possible. Snail? 3 million? Snail? No, no, no. It's not possible. Now then the guy shout, "Hey, doctor, please, please, call me your manager. Call me your manager." Now they call manager, call. As the manager dey waka dey come, the man just stand up. He say, "Sir, excuse me, are you the manager?" I say, "Yes." Say, "Please, you need to sack this your staff. If they continue like this, you lose customer." I bought it. They ask man, "Do you know snail?" The first ask, "Do you know snail?" The man say, "Yes, I know snail." The manager just dey look am. He say, "Sir, let me look at the bill." The man come look am, look am, look am. I say, "Yes, sir, that's the price." One, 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 one on top. That is, that one wey dey dey top, 45,000. The other one, 25. Then the man say, the guy come blow another siren. Wow. Na then those six girls wey carry come, come join the siren come blow. Wow. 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 The man come look me. As he look me, he come say, "Now the man come look me, say, 'Young man, I don't know if you understand what I'm saying. You were here. Were you not here? Please, I don't want you to go anywhere. I want you to be my witness. Let the world know that what I bought is nothing but snail.'" I'm confused. Doctor, this one dey talk so, and that is why I respect Lagos girls. Lagos girls go tell you, say, "Please, you're embarrassing us now. Pay now. Pay. You are embarrassing us, and you pay." As you say, "Once I'm coming, I go. I no come again." Well, na so they leave the man, the man dey argue. The guy dey argue. Say, "I don't know what you're talking about." He think that the man don argue, argue. As finish, wey don already know say nothing e go fit do. Dem don tell am say na so so the man need to pay, but the money no come reach to pay the 3 million. Just give dem 500,000. Now as I'm talking to you, go to Eko Hotel, you go see one man wey dey the pool side. Dey carry guests come before, but end up now, na him dey direct people wey dey swim for the pool. If you dey go to the 8 feet, na him dey tell you say that side is 8 feet. E dey work for money, don't come this way. Wetin surprise me na this evening when I come go there, the man come see another man wey dey come with four guests. As he dey direct dem say, "Don't go this way, come this way." Na one of the girls shout, "Bring snake!" That first thing when I tell that man that time wey no understand, na now he understand, and I look the way I do, ah! Oh! Ladies and gentlemen, quickly, let me invite my brother, my friend. His comedy me. I appreciate everybody here. Thank everybody for coming, Baba. God bless you. Thank you. I wan take you all along. Let's go. The journey no go sweet if I go alone. The road to better thing is very, very long. Who I go follow talk if I go alone? Let's go to the garden go blow. Garden go blow. Government e no dey. Yes, go hospital and everybody go sick, okay. Yes! I wan go where only happiness go dey. Yes! I no wan go where dem dey carry person dey take am. One, two, three, four. But your love dey make me dey think. If I no work, say we no go eat. Why you dey make my heart keep dey beat? Follow me, oh, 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 oh. Follow me, oh, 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 follow me, oh, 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 Daddy, you no even wait man start to crack joke. You begin spray. I tell you say the way your money take many, if you dey come show, no dey buy table. We'll give you space for stage. Your money too many. Na stage you suppose dey sit down for show. You come say, "That's General Duncan, he has paid." This man, money too much. This man, he send me money. My bank manager call. He say, "Who send you that money? Your money too much." The way you dey now, na you even help cripple when no be cripple you waka. Money too much. All the way from Ghana, you still come spend Ghana money for Nigeria. Oga, for this country wey we dey, we no dey use. Na now Ghana money begin make sense. If na before, I go say make you come pick them up. But now, the way cedi take dey pursue naira, my brother, this country is frustrated. No be joke. see now, manage am. Because even Davido, the thing affect am. Na only Davido enter studio, begin dey wire, dey sing. Oya, send your Aza. This is plan. Aza. Wey no be like Sammy dey talk. That song sef be like Igbo song. Akpọya Aza, na Chineke mụ. You don see Aza? Play the starting of that song. Ma show una something. Make una know say the thing affect Davido. Play the starting of the song. Aza, Aza, from your laptop. Play your own Aza. Wait. You say? Sure, sure. Wetin he talk? He say if you wan see my wire, send your Aza. Dem send Davido, dem send am account. 2 weeks, Davido no get. 3 weeks, na only the girl dey call am. David, you said I should send my Aza. I have sent it. David enter studio. You know say only am no go fit reply the girl. Na carry visa everybody play one. Every time, wire me money. Hello, baby, have you sent it? Even Davido is complaining. And this girl, who even dey pay, e dey carry coffee, dem dey talk to the dead body. Michael, we miss you, Michael. We know you come, but we see you again, Michael. See the grave, the grave and the coffin, the same size. As I put the dead body, boom, dem put one marble for the up. Here lies Nigeria. Wetin happen? Nigeria movie. The same backyard wey dem bury papa, na there dem go bury pikin. 2 days later, papa body go stand up dey hala, "Shift his bones, I can't rest." If you see Oyibo mortuary, my brother, their mortuary dey get like 247. Dem dey number the dead body, 89, 82, 84. Nigeria, have you been to Nigeria mortuary? When attendant wan open mortuary, e dey knock am three times. Because those spirits are restless, they are there. When you don still knock am three times, wa, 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 e go wan still use wa go middle. Because e no wan collect. Spirits are not even happy in this country. Na my area, mortuary wey dey my area, one of the dead body out of annoyance go drink beer, na him family pay. No be joke. This country, this country don dey finish o. Una dey here dey look. This country don, na God this country don finish. As some people dey hala, "Buhari will die, Buhari will die." I say it without fear. Buhari will not die. Una know why? No be say baba. Una know why Buhari no go die? Nobody go put me for this condition finish. Come die leave me. No way. We go suffer together for this country. But before I leave, ladies and gentlemen, I dey beg. Music is taking a different level in this country. One musician wey be say me and am go always dey quarrel, 247, anywhere I dey see am, na Mr. Harrison. That was it, Harrison dey. ETV, where una dey? Every time if I dey beg Harrison money, he's always going to the airport. I refuse, I go airport. And when I land, when I land, I today you don land. ETV follow me. Harrison, give me, give me, give me. Two na for pocket wey give me. ETV go carry am go popular Nigerian musician Harrison be broke. So if you no wan hear am, give me, give me, give me. Oga, shook am for pocket. You no get, just give me your phone. My own lost 2 days ago. Oya, give me. I no go give you mic. Give me. Where, who dey bring the money from? Daddy, no be. I no Harrison. Harry, go for you too. Come on, okay. Give me. Na dollar. No bring naira come. See the way you take give me the money, you know say you dey vex. I tell am say I go collect money from my visa dey go. Harrison may be the only musician for this country wey dey sing rubbish, e go go with am. I wan collect the money before I talk to am. Thank you say you don give me now, I can curse you. Harrison, Harrison may sing music say, "Hello, police enter my house, see me on top my baby. Hello," Harrison, we no dey work there. How police just come, ask your dog, baby, you don talk to am. Is that the only thing you do for a living? Just to be on top woman, make police come arrest you. Harrison may sing say, "Under the duvet, duvet, duvet." Listen to Harrison music. The top standard of talk, when I go work that time. The God Father and the Son say, "Under the duvet, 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 the black and the white and the green duvet, what color is duvet? How do you get duvet?" Ladies and gentlemen, my name is Laugh Doctor, and you're watching Plug TV. Keep watching Plug TV. You know say na only this Lagos, person go borrow your cloth, get mind slim fit am. When they return am, you know size, I no just understand. My name is Laugh Doctor. Don't touch the dial. Keep watching Plug TV.